Ardi memutuskan untuk menggali di halaman belakang rumahnya yang baru dibeli. Tetangganya pernah berbisik tentang sejarah kelam tanah ini, tapi Ardi mengabaikannya, menganggap itu hanya tahayul belaka. Dengan cangkul di tangan, ia mulai menggali di bawah sinar matahari yang mulai terbenam. Ketika cangkulnya mengenai sesuatu yang keras, ia berhenti. Sebuah suara samar terdengar, seolah datang dari kedalaman tanah. "Tolong," kata suara itu, nyaris tak terdengar. Ardi menggelengkan kepala, meyakinkan dirinya bahwa itu hanya imajinasinya. Namun, suara itu terus berlanjut, semakin jelas dan putus asa. "Tolong aku," sekarang terdengar lebih keras. Ketakutan menjalar di pembuluh darah Ardi. Meski ragu, ia terus menggali, penasaran sekaligus takut. Setiap kali cangkulnya menghantam tanah, suara itu semakin jelas, dan akhirnya, cahaya bulan menerangi sebuah benda yang terkubur. Sebuah peti kayu tua muncul ke permukaan. Dengan tangannya yang gemetar, Ardi membuka peti itu. Di dalamnya, bukanlah harta karun atau apapun yang ia bayangkan. Sebaliknya, ia menemukan sebuah cermin besar yang retak. Suara orang meminta tolong kini terpantul dari dalam cermin itu, dan sosok Ardi berbeda, berdarah, panik, dan terperangkap di sisi lain. Sebelum sempat bereaksi, cermin itu menghisapnya. Ardi kini menjadi gema berikutnya, memohon pertolongan, terperangkap selamanya dalam tanah kelam itu.